Þjóðar betti. Góða kvöldi, hæ, og velkomin í þáttinn Sæll er að gefa með þykja, já, já Já, en einu sinni í fjórðaskipti þessar ykkur gefst almónu tækifæri á að gefa öll launin sín til að öðrum líði betur Hver man ekki eftir ekkinu sem gaf sinn síðasta hundrakall og ekki kvartaði hún, ó nei En áður veldum lengra, Guðríður, þú ert með tölur úr síðustu söfnun Já Mánudaginn þá söfnuðum við fyrir frú í Garðabænum, hana sárvantaði bara í lifur, hjörtu og nýru og söfnuðum skólki meira en minni náttalifra, nýju hjörtu og nýtt hjá nýru. Þökk sé sláturfélaginn og hellu. Já, já! Og vonandi gengur vel í slátrinu, Gugga, en á þriðjudaginn? Þá söfnuðum við fyrir Jón Skelfing forstjóra, hann sárvantaði svo nýjan bíl, áttu eldgamla post 91 mótel og söfnuðum skólki meira en minna en 7 milljónir. Já, þetta var nú svona lag, en á miðvikudaginn þá hringdi hingað til okkar íslenskur athafnamaður Ólafur Haust Lauf. Eins og allir vita þá á hann bara eina húsalengi á Kostabraka á Spáni og hann langaði svo til þess að eignast húsalengjunum fyrir framan. Ælilega. Svo hann sagði sólalagið og allt það. Mm-hmm. Og viti menn, nú á hann alla strandlengjuna. Já, já. Óli, til hamingju með það. Já, það má kannski geta þess að það voru einstæðar mæður á Stálmavík sem söfnuðu fyrir þessu. En ekki fara langt, því eftir örstutt hlé, einlægt og skemmtilegt viðtal við séra Bjartmar Steinsson, sóknarprest.